Parti di remedi, berdad, tambe ta wordo controla door di seccion di remedi cu na inspectie. Y ta asina cu semper tin e keda un challenge, unda cu bo ta haya hopi remedi ilegal cu ta drenta. Ja, het is een kwestie tambe si di vraag en aanbod. Dus cu tin hopi vraag pa esey na Aruba, cu ora tambe bo ta haya cu esey tambe ta drenta. Y mi sa si cu den e seccion di remedi, nan ta bezig tambe ta check ki ora of pa haci controle tambe na supermercado. Dus esey tambe un plan cu tin, pero mi lo mester informa con leu esey ta tambe. Pero seguramente esey ta un problema y nos ta haya meldingen tambe di esey. Pero ta echt vraag en aanbod tambe, dus ta dificil. Y mi ta kere cu ta importante tambe e parti di informacion y concientisacion di comunidad, unda cu hende mas consciente tambe con peligroso e por ta si bo tin remedi nan cu no ta bon controla, nan por ta remedi nan cu ta falso y si no ta warda e temperatura corecto, cu esey por tin un efecto hopi grave tambe riba salud di nos tur. Dus pa ta sea mas consciente tambe pa no zomaar tuma remedi nan di unda cu ta, pasobra bo no sa di unda nan ta bin, dus nan no tin, nan no a pasa e controle necesario y esey por ta hopi peligroso. Dus mi ta kere e banda ey tambe di concientisacion ta hopi importante. Pa ta den posicion di remedi nan cu bo no mag tin, cu bo no tin permiso pa tin, esey sowieso ta strafbaar, si. Dus si bo tin remedi cu bo ta cu ta drenta hunto cu bo ora bo ta cu vakantie, bo ta haya e ora cu douane lo para bo, unda cu nan ta bo lo mester pasa akinan, si ta pa uso personal, e ora bo tin un aantal so cu bo lo mag hiba. Dus si ta echt un hoeveelheid masha grandi mes, bo no lo por drenta cu nan, dus esey ta berdad. Y e ora bo lo mester yena un formulario y cu bo por haya riba nos website tambe, dus iva.aw. Y ora digitalmente bo lo mester pidi ora permiso si bo por drenta cu nan si of no. Tin hende tambe cu sa manda un mail pa nos pa informa si nan por drenta cu remedi door cu nan ta bou di tratamento di un dokter den nan pais y nan lo kier drenta cu nan remedi cu nan mester tuma. Dus tin remedi nan tambe cu ta mas fuerte cu ta cay bou di opiaten, anto pa esey e ora nan ta pidi permiso di antemano di inspecteur geneesmiddelen e ora via e-mail. Dus esey tambe ta ja, esey ta presente un otro caso, pero si, no ta asina si cu bo lo por drenta cu hopi remedi sin cu bo tin permiso pa esey.